สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˉ uˉ paˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ laˇ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ peuˬ aˉ k'o teˇ hkui tiˉ taˇ zuhꞈ e mehˍ. Teˇ hkui tiˉ caˇ peuˬ aˉ leh teˇ hkui tiˉ zuhꞈ e k'o, oˇ ve te a ceˇ, a ma te a ceˇ le. Eˬ le, teˇ pawˆ tiˉ caˇ peuˬ aˉ leh zuhꞈ e k'o, awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh nawˬ hui nyi nyi k'o, ngaˬ meh ngaˬ mehˆ kehˬ cha le naˍ suhˍ k'oˆ ma hk'a dehꞈ a mawˬ daꞈ hk'e k'ai le. Mehˆ kehˬ kaꞈ teˇ peuˬ saˆ leh k'awꞈ tcuhˉ nyi le. Mawˬ daꞈ le naˍ hk'e k'ai le. Mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peuˬ peuˬ ehˉ hto laˆ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, mawˬ daꞈ a laˇ. Mawˬ daꞈ a mawˬ daꞈ ve kaꞈ, awˬ le teˇ hpaˍ tuˉ k'o, mawˬ daꞈ ve leh aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ paˉ awˬ naˆ hoꞈ hk'e k'ai k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ chi le. Hk'e k'ai kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui aˬ, gaˬ la taˍ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ fan page hpawˇ 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Lahu Voice Thailand hpawˇ 70 g'aˇ hpaˆ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ กดไลค์ te laˇ ve awˬ hiˉ g'aˇ tiˉ law mehˍ. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, mawˬ daꞈ a ceˇ mehˍ le yoˬ leh, ngaˬ meh a mawˬ daꞈ hk'e k'ai k'oˆ ma le. Ngaˬ ve aꞈ cha ve leh le shu ve aꞈ cha ve maˇ heˆ le, ngaˬ ve aꞈ cha ve lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ taˆ la leh, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, taˇ zuhꞈ e sheˍ le. Caˇ lehˬ zuhꞈ e k'o a ma hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ aˉ k'o, taˇ zuhꞈ e sheˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ peu-eˬ naˉ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon cawˬ ve sa taˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ. Le shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Shehˆ ha leh k'awˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ laˬ leh ve 5 นาที teˇ mehˍ, taˇ diˇ la mehˍ, 5 นาที teˇ leh a ve mehˍ. Eˬ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le. Eˬ le, chehˇ maˇ k'oˍ maˇ heˆ mehˍ le, กดแชร์ k'oˆ ve le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ naˉ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Choˬ paˉ uˉ paˉ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, teˇ hkui chehˇ daꞈ haˍ le. Choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ peu-eˬ chehˇ piˇ a haˍ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ chehˇ piˇ a k'o maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Eˬ le, choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, loꞈ la gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ yaꞈ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. A loˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ a, aˉ nyi htaˇ ceh a suhˉ teˇ nyi law meh, aˉ nyi htaˇ kaꞈ meh a suhˉ teˇ meh haˉ htaˇ teˇ hkui laˬ leh a laˬ mawˬ le. A moˍ pehˆ te a laˬ mawˬ. A k'awꞈ laˬ mawˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ laˬ chehˇ ve law k'o le, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, 18 hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ nyi le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu a laˇ ve. 18 hpawˇ laˬ jaˇ ceˇ, เชียงใหม่ สันทราย teˇ taw hpawˇ haw a mehˍ. Mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ mawˬ haw a mehˍ, haw a mehˍ. Haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ chehˇ aw le, a hpuiˇ สันทราย teˇ taw hpawˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ choˬ paˇ oˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn a ciˉ kaˇ feu a laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma nyi nyi k'o mvuhˇ tiˉ poꞈ ba ba te chehˇ mawˬ mehˍ. A hpuiˇ สันทราย เชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ. A loˬ, yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ lawn k'o. Awˬ bon daꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ leh g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Hui maˬ duiˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ leh a oˬ, ceˇ haiˉ hpawˇ laˬ maˇ law mehˍ le. Ceˇ maˬ kaꞈ ceˇ haiˉ hk'e le a ciˉ laˬ maˇ laˇ cawˬ haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ca g'euꞈ hpuˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ yeˬ taˇ laˬ laˇ sheˍ, a ciˉ law laˇ heꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, caˬ suhˍ nehˆ la ve aꞈ hkiˉ ve naˉ le, caˬ suhˍ nehˆ la ve aꞈ hkiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui ve Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ, กดถูกใจ กดติดตาม kaꞈ a ciˉ g'a ga te a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, กดถูกใจ le, Facebook fan page maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ ciˉ peꞈ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ peu e laˇ yoˬ. Awˬ g'aˇ ciˉ k'awꞈ htehꞈ a laˇ le. Ngaˬ ve Facebook tuˉ k'o chaw biˇ awˬ lawn, chaw ngaˇ hinˉ g'a biˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ กดติดตาม te hpehꞈ aw mehˍ le. Awˬ chawˇ law k'o, 49,000 g'aˇ chehˇ a law le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook fan page hpawˇ 30,000 g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ heꞈ law le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. G'a ga กดติดตาม laˇ heꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law heꞈ mehˍ laˇ teˇ hkui le. A ma te le k'oˆ k'o, chaw paˇ oˇ paˇ ve a ciˉ chehˇ piˇ a haꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ 514 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. 514 g'aˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'o, awˬ mvuhˇ kuˉ htiꞈ awˬ le hawˇ awˬ le พัทยา hpawˇ, สวนนงนุช k'oˆ ve hpawˇ guiˇ tuˇ chehˇ law le. Nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ hehˉ awˬ le. Yawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te maˍ laˇ law. Maˇ g'a guiˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a teˇ geh g'a guiˇ tuˬ awˬ pon naˉ, yawˇ kaꞈ Facebook hpawˇ ไลฟ์สด te taˇ laˇ ve law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ k'ai peuˬ hehˉ mehˍ. A loˬ, awˬ g'aˇ nyi jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi kaꞈ gaˬ-oˬ. Suhˉ peuˬ awˇ nyi kaꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ heꞈ law le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi kaꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, hk'e te naˉ le chi ve kaꞈ, pa haˉ cawˬ puiˉ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le teˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma, teˇ tcuhˉ teˇ yaꞈ teˇ te laˇ ve, naˍ ma g'a le. Facebook chi kaꞈ a loˬ, piˍ pa laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ meuˇ a loꞈ la maˇ gaˬ ve kaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ไลฟ์สด tuˬ ve le page chi kaꞈ, ไลฟ์สด tuˬ ve โปรแกรม k'oˆ loˬ naˉ le โปรแกรม chi kaꞈ pa haˉ a ciˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e te leh, a ciˉ leh laˇ ve le k'awꞈ gu chehˇ leh, hk'e k'ai le naˍ, mawˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Chi beuꞈ nyi haˉ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ k'ai peuˬ leh, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ maˇ taˆ la mawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˆ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ kaˇ feu a laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ sa taˇ a ciˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ k'o kaˆ jaˇ ceˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Oˇ, ngaˬ geh awˬ k'o haw jaˇ. Teˇ hkui ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mehˍ hteˇ k'oˆ ve le. Chaw bawehˇ hk'aw awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ. Yehˬ le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˉ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˬ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve, dawˬ ve, chehˇ ve, cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi nyi gaˬ-oˬ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, a nyi htaˇ awˬ g'aˆ nyi law k'o, yaꞈ nyi awˬ hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ, yaꞈ nyi awˬ 17 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Ngaˬ e-a, aˬ ma te ngaˬ paˇ hpawˇ nawˬ choˬ ngaˬ geh k'awꞈ loꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ma. A lo, ngaˬ e teˇ pawˆ ngaˬ hkawˇ ngaˬ paˇ awˬ k'awꞈ hpaw na laˇ ve le. Chaw ngaˬ paˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve naˉ le awˬ hkawˇ le teˇ peuˬ ca k'oˆ piˇ-a ve le, teˇ peuˬ ca k'oˆ piˇ-a ve. Hk'e k'o, le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ vaiˇ jaˇ. Shawˉ pawˍ law k'o kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ loꞈ-e yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ te leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le, oˇ hpawˇ cuˇ leh teˇ geh hpaw na leh, neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh teˇ geh sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw na leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ puiˉ tuˬ le ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ la tuˬ le ceˇ le. A lo teˇ hpaˍ k'o laˬ tcuh gaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o eˬ puiˉ tcuh gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hpehꞈ haꞈ ve naˉ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, caˬ suhˍ mvuhˇ yeˬ nehˆ k'o, bvuhꞈ nyuˬ la ve le. Teˇ hk'awꞈ ma muiˬ keu taˍ ve teˇ hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon gu teh ve chaw mvuhˇ yeˬ te nehˆ leh, huˉ ma ve law k'o bvuhꞈ a laˇ k'o le awˬ piˍ nyuˬ k'o caˇ maˇ meh, caˇ maˇ sawˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh nyi k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ teˇ taw hpawˇ loꞈ-e leh, chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˆ ce la ve, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ leh hpehꞈ nga-e jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ. Kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kuˉ htiˆ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ, saꞈ taˇ tcuhˉ feu laˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ la le kuˉ htiˆ hpawˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o, mvuhˇ yeˬ lehˬ 60% hk'e kuˇ hteꞈ teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 30% ceˇ. Hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ i aˬ law le 20% law mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ 30% ceˇ. 30% behˬ hoˆ taˍ ve chi mehˍ. Hk'aˬ teˇ taw hk'aˬ teˇ taw k'ai a ve le k'oˆ k'o le, 30% mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่ kaꞈ k'oˆ a ve law mehˍ, เชียงใหม่ kaꞈ. Te leh เชียงราย kaꞈ ceˇ, พะเยา le, จังหวัดน่าน, อุตรดิตถ์, ตาก, พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ haꞈ ve aꞈ 30%. เชียงราย hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e le le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Mehˍ aiˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw law k'o zaꞈ leh naˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Mehˍ aiˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw naˉ, hk'e k'o หัวเขียว liˇ maiˍ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, hk'e taw taw maˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. Caˬ ti hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. ห้วยม่วงนอก hpawˇ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le, mehˍ aiˉ hpawˇ chehˇ sha jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ ceˇ, oˇ daꞈ jaˇ le. Le ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการผ่านแล้วรู้เมื่อไหร่ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve hk'aˬ htaˆ shiˍ tuˬ le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ 1 ha pa January ha pa htaˇ กระทรวงการคลัง le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ teꞈ laˇ sheˍ le. Oˇ hk'e htaˇ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ. Le บ้านห้วยหยวกป่าโซ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Laiˉ hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, laiˉ จังหวัด hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ tuˉ k'o maˇ cawˬ law le. Teˇ taw leh teˇ taw kaꞈ maˇ shu daꞈ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba ceh te a mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ, kaˆ kaꞈ maˇ kaˆ mehˍ k'awꞈ haw ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o Nawˉ hkiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Na leh teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 3 naˍ riˍ htaˇ hehnˇ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ le, na leh k'o nawˬ a ceˇ haiˉ hpawˇ yoˬ le, nawˬ hpawˇ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o caˉ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui tehˆ nyi g'a ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 18 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ toˉ k'o yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la ve lehˬ teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ nawˬ hui ti taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ chehˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa laˇ k'o, le g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ te a ve law k'o kaꞈ kuˇ e ve kaꞈ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa laˇ ve law k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ ceh tiˉ chehˇ haꞈ puiˉ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Ti taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e maˇ k'oˆ iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ e ve law le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa laˇ k'o naˉ, chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˍ le, ข้อมูล maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e awˬ ca gu-e tuˬ le ceˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve le. Neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te paˇ oˬ ve ธนาคาร le, รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve teˇ kaˬ ธนาคารกรุงไทย, nyiˇ kaˬ le ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ k'oˆ ve, shehˆ kaˬ teˇ kaˬ le ธนาคารออมสิน, chi shehˆ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca caˉ daꞈ leh haˆ ca gu-e hpehꞈ ve yoˬ. Leh le gu tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ cawˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Gu-e tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ ca gu-e mehˍ le awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ law k'o, yehˬ k'a maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ ve k'oˆ leh teˇ hk'aˇ awˬ ca keu aˉ ve htaꞈ pa taw, hk'aw moˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ peu-eˬ laˇ yoˬ le, gu k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 maˇ cawˬ heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ g'a ca gu ve yoˬ. Awˬ yanˇ leh ve teˇ yanˇ htaˇ le, gu maˇ g'a-oˬ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh ข้อมูล maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'oˆ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi le 17 nyi law k'o, yaꞈ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ maˇ ca gu peuˬ aˉ law k'o lehˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ lehˬ shu kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve geh-a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi leh, neˉ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˬ suhˉ taˍ yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o lehˬ, บัตรคนจน yehˇ ve kaꞈ le chi teˇ hkui yehˇ chehˇ ve บัตร htaꞈ maˇ yehˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve aꞈ yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรคนจน kaꞈ le hk'e k'o, ngaˬ hui g'a maˇ g'a ve lehˬ, 1 ha pa January ha pa le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ htaiˇ ngaˬ hui taˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon g'a ve naˉ le, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon toˉ k'o, le awˬ hpfuhˇ hk'e maꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi lehˬ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ รัฐบาล บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ga laˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, 1 ha pa January ha pa htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, g'aˇ hteꞈ taˍ g'a k'ai chehˇ-aw ve lehˬ, ngaˬ hui เกษตรกร teˇ moˍ le, ngaˬ hui te mi te caˇ ve awˬ hk'aw lo เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu taˍ ve ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ naˉ le te mi caˬ suhˍ daꞈ tuˬ ve hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ lai ve aꞈ 100 baꞈ ga ve ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 20 lai hk'a gaˬ ga piˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล ประกาศ taˍ ve hk'aˇ suh caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ gaˬ ve law k'o le, รัฐบาล le caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ส่วนต่าง k'oˆ ve naˉ le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le, รัฐบาล ประกาศ taˍ ve hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ law k'o lehˬ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ law na le, awˬ yanˇ loꞈ la tuˬ ve hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ le, awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ toˉ k'o maˇ tiꞈ chiˇ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo le caˬ suhˍ hpfuhˇ รัฐบาล ประกาศ taˍ ve hk'aˇ suh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ, maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, caˬ suhˍ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ e ve k'oˆ loˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล ส่วนต่าง k'oˆ ve teˇ hpaˍ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ te mi te caˇ chehˇ ve lehˬ le, hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi aꞈ mehˍ le, hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi aꞈ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le. ลำไย k'o maˇ g'a ceˇ laˇ ceˇ, ลำไย maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le, chi teˇ hkui awˬ caˬ suhˍ teˇ mehˍ le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo รัฐบาล ประกาศ taˍ ve hk'aˇ suh awˬ hpfuhˇ maˇ gaˬ ve law k'o le, ส่วนต่าง k'oˆ ve naˉ le, maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ รัฐบาล ประกาศ ve hk'aˬ ma e piˇ ve naˉ le, hk'aˬ ma maˇ gaˬ k'o oˇ hk'e ma piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, ngaˬ hui รัฐบาล ve ธนาคาร k'oˆ loˬ naˉ, รัฐบาล ve ธนาคาร law k'o aˬ ma aˬ ma le le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve ธ.ก.ส. le, ออมสิน กรุงไทย chi ve sehˆ kaꞈ lehˬ le รัฐบาล kaꞈ taˍ ve ธนาคาร hpehꞈ taˍ ve naˉ le, yawˇ ve teˇ te ha po se ma e le รัฐบาล kaꞈ paw taˍ ve ธนาคาร teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, รัฐบาล geh paw taˍ ve ธนาคาร chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ mehꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ mehꞈ taˆ e ve le k'oˆ k'o le, hpu chiˇ taˍ ve awˬ mehꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, hpu chi ve awˬ mehꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui hpu ca haꞈ shaˉ ve awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˇ g'a ve chi kaꞈ le, teˇ pawˆ ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ taˆ le. Hk'e te leh aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ neˇ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o lehˬ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 5 baꞈ 37 sa taˇ taˍ leh 6 baꞈ 3 sa taˇ hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o neˇ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ le taˆ laˇ k'o lehˬ heuˆ la tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ yehˬ le le kaꞈ aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve le. Aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า maˇ cawˬ k'o le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw te caˇ te dawˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ le, mehˆ mawˬ ba g'a chehˇ jaw ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh ngaˬ hui maˇ awˬ ve chaw yaˇ chaw hpehꞈ sha ve le. Hkuiꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ chaw maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ mawˇ chiˇ tuˬ ve เครื่องซักผ้า ceˇ le laiˉ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a yehˇ maˇ k'ai tuˬ ve caꞈ hkui teˇ hpaˍ aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า htaꞈ tcuhˉ leh yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o naˍ manˇ law k'o yaꞈ nyi a ciˉ yaꞈ la ve naˉ le, naˍ manˇ yaꞈ la ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˇ heꞈ ve mehˍ le. Naˍ manˇ laˬ hk'e 35 baꞈ 36 baꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o naˍ manˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Le aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ 100 เปอร์เซ็นต์ aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui โทรศัพท์ แบตเตอรี่ chaˆ ve hk'e le k'ai ceˇ k'oˆ ma. Le peuˬ a laˇ k'o haˆ chaˆ hpehꞈ ve naˉ naˍ manˇ maˇ keu tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ chaˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ tcuhˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, naˍ manˇ keu tuˬ ve kaˇ vuiˬ tcuhˇ tuˬ naˍ le, maˇ heˆ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ tuˬ ve kaˇ vuiˬ tcuhˇ tuˬ naˍ. Ngaˬ ไร้บริษัท ve ca nyi a nyi ve le ngaˬ kaꞈ le hk'e k'o, ngaˬ shehˉ hpaˇ ve kaꞈ cawˬ law le aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า chaˆ ve kaˇ naˉ le lo, รถเก๋ง teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ shehˉ hpaˇ ve kaꞈ cawˬ law hk'e te leh teˇ laˬ hpaˆ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve law. Le hk'e k'o ngaˬ hui hpu teˇ pawˆ teˇ cawˬ leh vuiˬ g'a ve law k'o daꞈ a mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o jeˬ maˇ cha. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ leh le ca chiˇ leh vuiˬ tcuhˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Neˇ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chiˇ taˍ ve awˬ mehꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi mehˍ le. Maˇ te heˆ htaˇ kaꞈ awˬ lawn k'o awˬ mehꞈ taˆ maˇ jaˇ laˇ k'o, shaˉ g'awˬ haˍ ve mehˍ. Shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ mehˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve laꞈ lehˆ ve uˉ nawꞈ nehˆ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le i k'ai yawˇ k'ai ve law ceˇ. Oˇ le zuhꞈ muiˉ k'a ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ cawˇ law mehˍ. Awˬ lawn k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to geh awˬ le k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le, ngaˬ hui awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ haꞈ leh le ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ kaꞈ dawˇ a ve hk'e le maˇ biˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Dawˇ g'a puiˉ ve le dawˇ suhˍ puiˉ ve laꞈ lehˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le a lo laiˉ hinˉ g'a loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e k'o caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve kaꞈ 20000 g'aˇ taˍ leh 25000 g'aˇ hk'a gaˬ gaˬ ve ceˇ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ mehˍ le a lo peuˬ laˇ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ te a leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ laˇ-oˬ le. Teˇ nyi ve aꞈ 20000 g'aˇ hpaˆ kaꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ maˇ k'oˆ, mawˇ hawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ g'a hawˇ caˇ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ loˍ ve mehˍ. Le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve law k'o, chehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te puiˉ a htaˇ law k'o kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ le. Hpu shi teˇ hpaˍ ca g'a leh g'a yehˇ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ, yaꞈ nyi 17 nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ chawˇ htaꞈ suhˆ baˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve le, awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ ve mawˬ k'oˆ k'o le, baˬ tsuhˆ baˬ ve naˉ, leuˉ leh kaꞈ Facebook hpawˇ le teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ กดไลค์ กดแชร์ la k'o naˉ le, teˇ pawˆ kaꞈ awˬ chawˇ te a ve kaꞈ le maˇ caˉ daꞈ la mawˬ ve law k'o, naˉ le suhˆ baˬ ve yaꞈ nyi chaw awˬ chawˇ suhˆ baˬ ve awˬ nyi ceˇ. Daꞈ ve awˬ chawˇ law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh le teꞈ mehˍ. Chaw yaˇ kaꞈ daꞈ ve tiˉ maˇ cawˬ le, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh daꞈ ve awˬ chawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to htawˇ kaꞈ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ chawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ le a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o neˇ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ le daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve law k'o kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le daꞈ ve awˬ chawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o neˇ hui awˬ to shu awˬ pon le awˉ lawˉ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. A naˬ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ le awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ faˍ taˍ mehˍ ce le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faˍ ce. Awˬ lawn k'o g'a mawˬ ve le a naˬ โควิด hpehꞈ htaˇ maˇ naˬ jaˇ kaꞈ, a naˬ โควิด hpehꞈ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ leh suh ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ la ve law ce le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ceˇ mehˍ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ seꞈ ve k'oˆ ve le awˬ chiˇ hpoˆ naˉ lawˆ naˍ ve le awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve htaꞈ pa taw suh ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ leh suh ve toˉ k'o yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le suh ve maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ le yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ suh ve nyiˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Chaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve k'oˆ ve mehˍ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi ve law k'o awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ ve chi lehˬ faˍ taˍ ve a naˬ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ gawˬ heuˆ e tcuh. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ gawˬ heuˆ e ve law k'o le awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ laˇ ve law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˬ jaˇ ve law k'o suh la ve ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ heh peuˬ heꞈ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Lehˬ lehˬ cawˬ g'a tuˬ le hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ lawn k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˇ suhˍ hteˆ ve บอลโลก teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a nyi tuˬ yoˬ ceˇ le. 10 awˇ laˬ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve ceˇ le. 64 pawˆ ceˇ mehˍ le bawˇ suhˍ hteˆ daꞈ ve naˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˇ suhˍ hteˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงการกีฬาแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˇ hui vuiˬ g'a peuˬ ceˇ. Teˇ laˬ awˇ sehˉ vuiˬ g'a ve ceˇ. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ law k'o teˇ laˬ hkawꞈ sehˉ k'oˆ leh le chi teˇ hkui teˇ laˬ awˇ sehˉ awˬ hk'aw lo vuiˬ chiˇ awˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le บอลโลก k'oˆ ve naˉ hk'a peu-eˬ 64 pawˆ hteˆ ve htaꞈ le g'a nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo bawˇ suhˍ hteˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o ceuꞈ jaˇ ve yoˬ le. A lo taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ hteˆ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ le hk'a dehꞈ nyi ve le. Hk'e k'o nyi ma pfuhˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ zuhꞈ maˇ bvuhˆ law k'o naˍ la mehˍ le. Zuhꞈ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ le. Laiˉ g'aˇ bawˇ suhˍ hteˆ ve le บอลโลก cawˬ htaˇ law k'o bawˇ suhˍ hteˆ ve awˬ hk'aw lo hpu keu daꞈ ve le. Nawˬ chaw paˇ g'a k'o nawˬ chi hk'e ma ngaˬ chaw paˇ g'a ve k'oˆ leh le hpu keu daꞈ ve oˇ ve kaꞈ maꞈ tehˬ teˇ yanˇ yoˬ. Awˬ leh meuˇ law k'o le bawˇ suhˍ hteˆ ve awˬ hpu keu daꞈ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ daꞈ e ve kaꞈ cawˬ la mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o g'a sho la ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le maˇ te heꞈ htaˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ taˇ kaˍ teˇ hpaˍ te daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi รัฐมนตรี Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve le leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve caˉ daꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ taˇ kaꞈ k'ai te daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon naˉ le sheh hto daꞈ ve ceˇ a lo laꞈ sheh caˉ daꞈ mawˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Jaˍpaˍ ceˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ taˇ kaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ leh teˇ geh te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ chawˇ paˆ hk'a dehꞈ meuˍ daꞈ leh teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le caˉ daꞈ leh awˬ taˇ kaꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ le daꞈ ve awˬ ceuˬ hpawˇ teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ leh teˇ geh te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi kaꞈ laꞈ sheh g'a caˉ daꞈ peuˬ law mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le awˬ leh meuˇ teˇ law le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te jawˬ kanˉ hiˇ jawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi ve lehˬ อุตสาหกรรม hpawˇ kanˉ te ve ceˇ le, ก่อสร้าง hpawˇ kaꞈ kanˉ te ve ceˇ, ออนไลน์ hpawˇ สมัคร hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve โครงการ lehˬ รับสมัครผู้ฝึกงานเทคนิคประเทศญี่ปุ่น k'oˆ ve ceˇ. รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ k'oˆ k'aoˍ ve le กรมการจัดหางาน hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ daꞈ leh te laˬ taˍ ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw kanˉ ca hiˇ jawˬ leh kanˉ ca te ve le 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ ve a shawˍ k'ai awˬ ve mehˍ le chi teˇ hkui le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ heuˆ ve ceˇ le te tuˬ ve kanˉ lehˬ le เทคนิค hpawˇ le อุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้าง hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh สมัคร ve lehˬ le a shu yawˇ to yawˇ ออนไลน์ hpawˇ สมัคร hpehꞈ ve ceˇ เว็บไซต์ toea.go.com le. Chi ve awˬ hk'aw lo สมัคร hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui k'oˆ laˇ maˇ laˬ le เว็บไซต์ le. Maˇ heˆ kaꞈ ง่ายๆ ve lehˬ le กรมการจัดหางาน เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ประกาศรับสมัคร le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hiˇ jawˬ ve teˇ hk'aˇ Google awˬ hk'aw lo htawˆ keu leh g'aꞈ ca piˇ a nyi mehˍ. Hk'e k'o hpaw leh รับสมัคร ve chaw 21 nyi taˍ leh 25 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le. Hpaw leh รับสมัคร ve naˉ 21 nyi taˍ leh 25 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le. Hk'e te leh sawꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ จังหวัดอุดรธานี hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ sawꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca hiˇ ca te jawˬ ve awˬ hk'aw lo le g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a ve law mehˍ. Kanˉ hiˇ jawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Teˇ ha pa ve aꞈ le 2358 baꞈ g'a ve ceˇ. Chehˇ kuiˬ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shu piˇ laˇ ve ceˇ le. Ha pa hpfuhˇ taˍ haꞈ le Htaiˇ hpu 2358 baꞈ ceˇ. Jaˍpaˍ ve hpu law k'o 80,000 yen ceˇ mehˍ le. Jaˍpaˍ ve chaw yen yehˇ ve le. Hk'e k'o g'aˇ hpfuhˇ g'a ve ceˇ mehˍ le teˇ ha pa le le kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai gaˇ ve law k'o สมัคร a nyi mehˍ. Hk'e k'o te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ tuˉ k'o le โรงงานอุตสาหกรรม teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. สมัคร hpehꞈ ve chaw hk'a dehꞈ na mehˍ le hawˉ hk'aˆ paˍ 18 hk'awꞈ biˇ awˬ ve 30 hk'awꞈ leuˉ law k'o shu maˇ k'awꞈ heuˆ ceˇ. 30 hk'awꞈ leuˉ gaˬ laˇ k'o mawˇ ve leh le shu maˇ k'awꞈ heuˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve kaꞈ ม.6 maˇ heˆ kaꞈ ปวช g'a cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ ve hpawˇ 160 เซนติเมตร ceˇ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw ceˇ. Hk'e k'o taˍ haˉ keh teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hiˇ jawˬ ve วีซ่า maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Mehˆ suhˍ mehˆ caˆ daꞈ ve chaw kaꞈ g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ 18 hk'awꞈ te leh le 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ, 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ neˬ le. Teˇ hpaˍ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ leh le, le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ ca te jawˬ leh kanˉ ca hiˇ ve โครงการ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a kaˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ haˆ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ laˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh teˇ hkui sheˍ mehˍ. Eˬ le, aˉ kaˇ le naˍ. Ngaˬ paˇ k'o kaˇ mawˬ le. Oˇ hk'aˬ hk'e te leh teˇ hkui sheˍ mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ laˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh teˇ hkui sheˍ mehˍ. Kaˇ mehˍ le, kaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ le, ngaˬ hpaw na nyi k'o le, hk'aˬ hk'e te le naˍ, maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e le naˍ, laiˉ g'aˇ k'o kaˇ-oˬ le. Kaˇ-oˬ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ miˉ chaw a ciˉ maˍ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˉ chaw le, miˉ chaw le, yaꞈ yuˬ taˆ la tcuh shaˍ le, yaˇ paˍ a. Aˉ poꞈ ka cawˬ heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, เบส oˇ ve กระเป๋าสีแดง Laˇ hu yuˬ taˆ laˇ. Eˬ, chi yuˬ taˆ laˇ สีแดง oˇ, aˉ mehˇ htaˇ yuˬ laˇ ve. Bon hawˇ mehˇ awˬ chi hawˇ laˇ hkeh aˬ. Aˉ k'aoˍ laˇ, aˉ k'aoˍ chi หน้าประตู หน้าประตู บนกล่อง บนกล่อง le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ laiˉ g'aˇ. Eˬ le, hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ miˇ chaw kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ gaˇ ve le chaw. Aˬ ma k'oˆ le, hk'a maˇ heˆ mehˍ le chi le, saˍ guiˬ k'oˆ k'oˆ laˇ, หนัง le, หนัง te a ve mehˍ le. Laˇ huˍ miˇ chaw awˬ caˆ cawˬ ve le, awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma hk'awꞈ caˇ htaˇ lawˬ k'o le, pfuhˇ tuˇ tuˬ ve awˬ hpaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, chi hpaˇ maˇ heˆ mehˍ le, saˍ guiˬ k'oˆ k'oˆ laˇ, กระเป๋าหนัง le, กระเป๋าหนัง นะคะ. Yaꞈ hk'aˇ chaw Laˇ huˍ ve laiˬ naˉ laꞈ sheh chiˇ tuˇ kaꞈ hpehꞈ aˬ, awˬ caˆ kaꞈ zuhˬ jaˇ le, pfuhˇ tuˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ le. Laꞈ sheh chiˇ tuˇ kaꞈ hpehꞈ le, hk'e te leh chaw awˬ hawˉ kaꞈ nyi nyi sheˍ le, awˬ kuiˉ maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ. Chi ve kaꞈ teh kuiˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ shu te leh keu a laˇ ve le. Le chaw, chaw g'uˇ suhˉ paˇ awˬ ve mehˍ le, g'uˇ suhˉ paˇ awˬ ve, chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve le, hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve le, hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve. Hk'e te leh chaw awˬ hk'aw k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ hk'aw chi hk'e te a ve mehˍ le, awˬ hk'aw paˇ awˬ le, awˬ hk'aw paˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Awˬ hk'aw paˇ awˬ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ hk'aw paˇ awˬ mehˍ cheꞈ le. Chaw awˬ hk'aw kaꞈ guˇ piˇ ehˉ teˇ maˬ keu tuˬ ve shawˉ keu a ve cawˬ heˆ le, chaw kaꞈ kaꞈ le cheꞈ le. Shaw cawˬ ve le, awˬ miˇ chaw ehˉ. Hk'e te leh le, mawˇ keu g'a maˇ mehˍ, โทรศัพท์ kaꞈ keu g'a, Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ kaꞈ keu g'a lawꞈ lawꞈ ve mehˍ le. Chi le chaw teˇ paˇ awˬ keu, chaw paˇ hpu guˇ piˇ keu โทรศัพท์ keu kaꞈ hpehꞈ ve, nyiˇ bawehˇ k'awꞈ cawˬ ve le, awˬ hk'aw kaꞈ le cheꞈ le nyiˇ bawehˇ le. Maˇ hehnˇ mehˍ. Hk'e te leh miˇ laiˉ g'aˇ k'o saˍ guiˬ k'oˆ k'o hehnˇ jaˇ hehnˇ dawˇ ve le. กระเป๋าหนังไฟเบอร์ k'oˆ ve laˇ, maˇ hehnˇ mehˍ le, awˬ suhˍ lawˬ baˆ e ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hu awˬ ha keu a ve le cheꞈ le. Laiˉ siˉ cawˬ mehˍ nyiˉ ehˍ le, สีน้ำเงิน le, hpfuhˇ ehˍ kaꞈ cawˬ, naˆ ehˍ kaꞈ cawˬ, awˬ peu eˬ kaꞈ cawˬ le, สีฟ้า kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ aˬ, teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ le, hk'e te leh ส่งฟรี le, suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˇ ve naˉ, le, suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˇ ve le. Teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ le, suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˇ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ le, suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˇ aˉ hk'aw hk'a gaˬ, yehˬ miˉ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve le. ปลายทาง kaꞈ cawˬ leh le, oˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง law k'o, ค่าส่ง 50 baꞈ g'a g'awˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve law k'o, ส่งฟรี le. Teˇ suhˍ ve aꞈ le, 590 baꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ le, 590 baꞈ mehˍ le, teˇ suhˍ ve aꞈ le. Miˉ chaw daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ chi k'a muiˬ liꞈ kaꞈ doˆ g'a le. Hpu guˇ piˇ maˇ k'oˆ le, mawˇ teˇ g'uiˬ โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ keu g'a ve awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw paˇ awˬ nyiˇ bawehˇ cawˬ ve mehˍ. Awˬ siˉ hk'aˬ nyiˇ siˉ cawˬ le k'oˆ k'o, shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ law k'o, teˇ siˉ le le yuˬ maˍ laˇ le, chi teˇ hkui tawˇ maˇ peuˬ daꞈ heˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˇ ngaˇ suhˍ saˍ laˇ oˬ le, a muˍ shawˉ pawˍ law k'o feu laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ le. Suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ mehˍ, oˇ ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง te law k'o 50 baꞈ k'awꞈ g'awˆ ve le. Hk'e k'o ปลายทาง k'o 50 baꞈ k'awꞈ pawˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve law k'o maˇ g'awˆ ve naˉ, ส่งฟรี le, ส่งฟรี le. Hk'e k'o daꞈ jaˇ le miˉ chaw le. Chaw nawˬ hui maˇ g'a htawˇ nyi leh k'oˆ ma chi daꞈ jaˇ le oˇ ve, saˍ guiˬ k'oˆ te a ve k'oˆ ma le, หนังไฟเบอร์ le, กระเป๋าหนังไฟเบอร์ le. Hk'e k'o chaw hawˉ kaꞈ le hk'e hk'aw kaꞈ, chi awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ g'a k'ai tuˬ le, chi teh htaˇ k'o, yawˇ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ le, chi awˬ hk'aw kaꞈ oˇ ve keu a ve mehˍ. Hk'e te leh laꞈ sheh chiˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, laꞈ sheh chiˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, awˬ caˆ kaꞈ le cheꞈ le, awˬ caˆ awˬ hk'aw keu a ve, pfuhˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ aw, laꞈ sheh chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ ve, mawˇ kaꞈ yuˬ sha jaˇ le, mawˇ kaꞈ yuˬ sha jaˇ. ขนาดเท่าไหร่คะ ceˇ, ขนาด ngaˬ kaꞈ maˇ tehˆ a nyi k'oˆ ma, teˇ haˉ piˇ heꞈ le, ngaˬ kaꞈ maˇ kaꞈ tehˆ a nyi sheˍ leh, a meuꞈ teˇ haˉ htaˇ tehˆ nyi leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Yaˇ ca k'awꞈ yuˬ tcuhˇ shaˍ. Teˇ hkui sheˍ le. Piˇ taˍ ca yuˬ tcuhˇ shaˍ le yaˇ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, heuˆ gaˇ k'o le feu laˇ g'a ve yoˬ. Hk'aˬ naꞈ hk'aˬ ma le ceˇ le. Miˉ chaw daꞈ jaˇ le, heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ. Beth oˇ ve ไม้บรรทัด yuˬ laˇ ve k'oˆ leh teˇ a nyi a chi. ไม้บรรทัด awˬ e ve. Haˉ te yuˬ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ g'a tcuh leh ve le. Caˬ hkui hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ. Hoꞈ hk'e le maiˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ a ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do kaꞈ sa taˇ feu laˇ ve, Viˇ Viˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve, kaꞈ tuˉ feu laˇ ve, saˍ leˍ kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ, pa suhˉ kaꞈ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ yehˬ meh kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ mehˍ ceˇ le, ngaˬ kaꞈ haw jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi le. Viˇ a hehˉ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ, kehˉ nawˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Mvuhˇ haw maˇ daꞈ ceˇ, hk'aˬ hk'e le mvuhˇ haw maˇ daꞈ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Law na taˍ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Na bon kaꞈ na cehˉ kaꞈ caꞈ haˉ le, hi hi kaꞈ le di ma ceˇ le, na sa ne min kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, caꞈ haˉ caw laˇ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˇ laˬ hk'e suhˍ ha g'aˇ taˆ la law le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ law k'o 1100 g'aˇ hpaˇ hk'e taˆ la ve law le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e te leh le Facebook fan page hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ nyi a nyi shaˍ le. Laꞈ naw puˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ pui teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a mawˬ taˍ ve law k'o, Facebook fan page htaꞈ kaꞈ กดถูกใจ g'a ga te laˇ tuˬ ve taˇ leuˇ mehˍ le, กดติดตาม g'a ga te laˇ le. Laꞈ naw puˍ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve, nyi ma suhˍ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˉ chaw daꞈ jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ neˬ ceˇ, shaˍ yuˬ hpehꞈ aw mehˍ le. Hk'aˬ ma le ceˇ awˬ hpfuhˇ le, 590 baꞈ le, 590 baꞈ le. Yoˬ ceˇ, k'awꞈ kaˇ daꞈ oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaˆ cehˬ oˬ ceˇ mehˍ, kaˇ ceˇ mehˍ le, kaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ได้ยินชัดแจ๋ว ceˇ, kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ชัดแจ๋ว ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, kaˇ daꞈ ceˇ le. Kaˇ awˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, พญาไพ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. แม่สาย hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˬ, แม่สาย hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ aw le. Le miˉ chaw heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ chi nyiˇ ve teˇ yanˇ le, nyiˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ. สีน้ำเงิน kaꞈ cawˬ, สีฟ้า kaꞈ naˆ e ve kaꞈ cawˬ le, hpfuhˇ e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi ve awˬ maˇ chaꞈ puiˉ le, suhˆ hpa suhˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, awˬ lawn k'o shaˍ guiˬ k'oˆ te a ve htaꞈ pa taw le. Le kaˇ tuˉ kaꞈ hpehꞈ aw le, pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ caˆ cawˬ ve le. Hk'aˬ hui ve le k'oˆ k'o le, teˇ hkui sheˍ le. Le cheꞈ le, caˇ liꞈ le, caˇ liꞈ keu g'a ve le, keu maˍ laˇ le. Le caˇ liꞈ tehꞈ tehꞈ k'o a tcuhˉ g'a leh vaˬ le. K'a muiˬ liꞈ ceh keu g'a leh mehˍ le, k'a muiˬ liꞈ le. Le cheꞈ, k'a muiˬ liꞈ ceh keu g'a leh mehˍ le. Caˇ liꞈ tehꞈ tehꞈ keu maˇ g'a leh a tcuhˉ htu a law le, chi le yawˇ htu jaˇ leh le. Le a tcuhˉ htu a law mehˍ. Hk'e k'o hpu guˉ pi keu g'a ve le. Hpu guˉ pi โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ keu g'a ve naˉ. Le cheꞈ k'awehꞈ law e le. Keu g'a ve le, hpu guˉ pi โทรศัพท์ caˇ liꞈ law k'o a tcuhˉ g'a law le, yaꞈ hk'aˇ k'a muiˬ liꞈ law k'o cawˇ law e k'e hehˉ le. K'a muiˬ liꞈ law k'o le. Yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, piˍ taˍ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ ve hk'a gaˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ piˍ taˍ yuˬ ve tcuh ve. Chi hk'e te chaw nehˉ tuˬ cawˬ ve le, taˆ te nehˉ tuˬ ve le cheꞈ le. Le awˬ suhˉ k'awꞈ te tawˆ la taˍ ve miˉ chaw yoˬ le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ pawˆ haw ve le, a nyi hk'awꞈ paˇ meh law kuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ le. Co mvuhˇ hpyawˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ nyi. สายวัด yuˬ laˇ hk'e k'o mawˬ. กล่องกระดาษสี oˇ ve nawˬ hkehˉ taˍ keu kuiˬ cawˇ tuˇ kaꞈ coꞈ hk'aw nyi. Le venˇ paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ yoˬ le. Le mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, venˇ paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Piˍ taˍ ca e tcuh kaꞈ maˇ g'a laˇ law le yaˇ kaꞈ le. Le heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e te leh, hui paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e te leh, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a ga te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le loꞈ la ve teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e maꞈ cawˬ ve le naˉ, g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'uiˬ naˉ, le g'a refresh a nyi sheˍ ve le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ le g'a ga chehˇ laˇ ve 71 pawˆ law le 71 g'aˇ le hk'e te leh, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve แสดงความคิดเห็น te laˇ ve 794 g'aˇ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve 854 g'aˇ le. Facebook chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o chaw aꞈ yuˬ faˉ puiˉ jaˇ law mehˍ le. Le, miˇ chaw daꞈ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ ma awˬ pon le laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ le, Christmas htaˇ laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ kaꞈ le miˇ chaw. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hteh du maˇ cawˬ mehˍ. Le a ciˉ hto laˇ haˍ le hteh du maˇ cawˬ. Aˉ poꞈ naˆ eˍ ve le, naˆ eˍ ve kaꞈ cawˬ. Siˍ a ma ma cawˬ ve teˇ hkui sheˍ le a ciˉ maˍ laˇ haˍ le aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ le aˉ poꞈ le aˉ poꞈ cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Nyiˇ eˍ ve kaꞈ cawˬ le. Maˍ laˇ gaˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ zeꞈ sheˍ k'o, teˇ geh nyi aˉ sheˍ naˉ le, teˇ geh nyi aˉ sheˍ mehˍ maˇ zeꞈ sheˍ k'o, le aˉ poꞈ hk'aˬ hk'e peuˬ le naˉ. Chi teˇ hk'aˇ maˇ cawˬ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Oˇ paˆ maˍ laˇ le aˉ poꞈ. Ngaˬ ve Facebook hk'aw nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ peuˬ eˬ สีชมพู kaꞈ cawˬ mehˍ le, สีชมพู cawˬ. Siˍ, naˆ eˍ ve chi teˇ hkui ngaˬ vuiˬ a ve le naˆ eˍ ve kaꞈ cawˬ le. Te leh สีน้ำเงิน kaꞈ cawˬ le. Hk'e te leh สีฟ้า kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ eˍ ve kaꞈ cawˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve kaꞈ cawˬ, yaˇ miˇ ma ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yuˬ taˆ ha. Maˇ heˆ oˬ le, maˇ heˆ oˬ. Yuˬ taˆ ha mehˍ teˇ hkui sheˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Yuˬ taˆ a shaˍ mehˍ teˇ hkui sheˍ le. Chi ve kaꞈ cawˬ le. Chaw paˆ download leh maˍ laˇ gaˇ leh le nawˬ hui aꞈ. Download awˉ lawˉ teˇ sheˍ maˍ laˇ ha. Nyiˇ eˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ chi le. Nawˬ hui kaꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Chi ve law k'o size M L cawˬ le, L cawˬ. Size M size L cawˬ le nyiˇ eˍ ve. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, hk'a shuˍ eˍ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ eˍ ve le chaw kehˬ daꞈ jaˇ le, nyiˇ eˍ kehˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e te heˍ leh kaꞈ le, yaˇ miˇ ma ve tehˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ heˍ mehˍ le. Nyi heˍ le. Maˍ laˇ gaˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, chi k'o nyiˇ eˍ ve mehˍ. Nyiˇ eˍ ve, chi k'o nyiˇ eˍ ve, chi teˇ lai faˇ ha. Le chi k'o nyiˇ eˍ ve, nyiˇ eˍ ve le chi k'o le, nyiˇ eˍ ve mehˍ le, nyiˇ eˍ ve daꞈ kehˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ กล้อง hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law maˇ suhˆ baˬ leh naˍ maˇ suhˆ กล้อง le chaw nyiˇ eˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le. Size laiˉ size cawˬ heˍ mehˍ. Nyiˇ eˍ ve le peuˬ aˉ k'o, nyiˇ eˍ ve kaꞈ cawˬ leh สีฟ้า le สีฟ้า. Chi mvuhˇ naw ma สี k'oˆ ve le สีฟ้า kaꞈ cawˬ mehˍ le สีฟ้า. Size laiˉ size cawˬ heˍ le สี chi teˇ maˬ kaꞈ na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te leh, ชมพู le awˬ peu eˬ naˉ, awˬ peu eˬ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ eˍ ve kaꞈ cawˬ le. Chi teˇ สี awˬ peu eˬ yoˬ le. Awˬ peu eˬ kaꞈ cawˬ, naˆ eˍ ve kaꞈ cawˬ le. Awˬ peu eˬ le chi teˇ สี awˬ peu eˬ, สีชมพู le. Oˇ yaˇ paˍ ca g'a laˇ oˬ law le. สีชมพู le chi awˬ peu eˬ le. Maˇ hpeuꞈ tawˆ gaˇ leh g'a k'awꞈ teh keu ve k'o maˇ hpeuꞈ tawˆ k'o le. Hk'e te leh maˇ hpeuꞈ gaˇ leh le, naˆ eˍ ve, naˆ eˍ ve kaꞈ maˍ laˇ shaˍ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ ve saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Naˆ eˍ ve hk'aˬ hk'e le, le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi ngaˬ vuiˬ a ve yoˬ le naˆ eˍ ve k'o, le, chi naˆ eˍ ve le, naˆ eˍ ve ngaˬ vuiˬ a ve. Hk'e te heꞈ leh สีน้ำเงิน kaꞈ cawˬ le, สีน้ำเงิน. Chi teˇ hkui hteh du peuˬ mehˍ, hteh du peuˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ lo a heꞈ ve ceh tiˉ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ te tawˆ a, chi kaꞈ shu veuꞈ maˇ jaˇ oˬ leh le. Awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ te tawˆ a te chehˇ ve le, hteh du kaꞈ. Hk'awꞈ htaˇ k'o veuꞈ tuˬ awˬ pon naˉ. Chi สีน้ำเงิน le, สีน้ำเงิน. Mawˬ le, laiˉ สี taˆ maˍ laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ สี taˆ maˍ laˇ ve mehˍ. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ tehꞈ k'oˆ leh le, maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw pawˆ kaꞈ te le, chaw pawˆ teˇ tehꞈ k'o, heꞈ le, laiˉ สี cawˬ ve mehˍ. Le, laiˉ สี cawˬ ve le. Hk'aˬ ve teˇ สี dawˇ cawˇ k'o, oˇ ve teˇ สี na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ สี cawˬ ve le. Teˇ maˬ huˆ sheˍ law le. Chaw kaꞈ teˇ สี cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ te tawˆ dawˇ ve hteh du k'o le, aˉ poꞈ tuˉ k'o chi ve maˇ peuˬ heꞈ leh le. Le, chi hk'a peu-eˬ cawˬ ve mehˍ, chi hk'a peu-eˬ cawˬ ve mehˍ. Le, chi aˉ poꞈ naˉ, le aˉ poꞈ. Hk'e te leh awˬ miˉ chaw kaꞈ laiˉ สี cawˬ ve, miˉ chaw le, miˉ chaw ciˉ maˍ laˇ. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ yuˬ laˇ ve awˬ nyiˇ สี mehˍ le. Le, maˍ laˇ leh haꞈ le. Taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ, nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh te maˍ laˇ chehˇ ve. Heuˆ gaˇ k'o g'a vuiˬ laˇ, maˇ heuˆ gaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. G'a ga nyi laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. กระเป๋า nyiˇ สี cawˬ ve le. Chi teˇ hkui yaꞈ hk'aˇ naˆ-eˍ ve kaꞈ cawˬ, nyiˉ-eˍ ve nawˉ-eˍ ve le, สีฟ้า สีชมพู kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ taˇ mawˬ jaw le. Le, chi le miˉ chaw le. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ naˉ. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Le, chaw, miˉ chaw le, miˉ chaw aˉ poꞈ. Heuˆ gaˇ ve saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. สี laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Le, maˍ laˇ gaˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ cawˇ k'o na nyi laˇ hpehꞈ aw le. Saˍ laꞈ ma hawˉ hk'aˆ paˍ ve teˇ ceuˬ feu laˆ mehˍ ceˇ e le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyiˉ-eˍ ve cawˬ le, size M L cawˬ mehˍ. Hteh du teˇ maˬ heuˆ gaˇ k'oˆ ma, hteh du chi teˇ hkui peuˬ a heꞈ mehˍ, maˇ cawˬ a heꞈ le hteh du. Hteh du g'a k'awꞈ law a heꞈ mehˍ le. Hpa g'a law a ve ceˇ k'oˆ ma hpa le hpa. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ ve naˉ, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ k'a te veuꞈ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ feu laˇ oˬ mehˍ le. Kehˬ pai htaˇ teˇ moˍ โทรศัพท์ hk'a dehꞈ tcuhˉ haꞈ piˇ a. Maˇ heˆ law k'o, shu ngaˬ geh teˇ k'awꞈ te k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o oˇ laˇ ve teˇ moˍ, oˇ laˇ ve teˇ moˍ kaꞈ โทรศัพท์ g'a haꞈ ve mehˍ. Aˉ nyi kaꞈ teˇ pfuhˆ feu, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pfuhˆ feu laˇ oˬ mehˍ le. Saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ moˍ ve kanˉ kaꞈ te le. Ngaˬ g'a caˇ tuˬ ve kanˉ kaꞈ g'a te naˉ le. Maˇ heˆ k'o awˬ moˍ kanˉ te ve awˬ g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ yehˬ k'a hu tuˬ ve naˉ le, ngaˬ kaꞈ g'a cuˇ caˇ leh te ve naˉ. Hk'e k'o kanˉ hk'a cawˇ e hkeuꞈ ve le, awˬ moˍ ve kanˉ kaꞈ te, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ kaꞈ te le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve, awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kanˉ te ve teˇ k'o cawˬ naˉ. Hk'e te leh le, ngaˬ awˬ moˍ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ leh a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, ngaˬ yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ kaꞈ hiˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ mawˇ kaꞈ haw ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a hu ve naˉ. Le tu la k'o yaˇ liꞈ cawˇ yehˬ k'ai laˇ k'o lehˬ, hpu g'a hkaˆ piˇ oˬ mehˍ le. Cawˬ maˇ cawˬ ve yaˇ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ na g'a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Miˉ chaw teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ, oˇ ve k'o ส่งฟรี mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kehˬ pai htaˇ k'o 50 baꞈ g'awˆ ve le. Hk'e te leh aˉ poꞈ law k'o teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, teˇ saiˉ le le 250 baꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ laˇ k'o ส่งฟรี le, nyiˇ hk'oˆ k'o 500 baꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง law k'o 50 baꞈ g'awˆ ve mehˍ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ lawn k'o ปลายทาง chaw mawˇ suh kuiˬ awˬ ti awˬ yawˇ g'awˆ ve k'oˆ ma, chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ g'a g'awˆ ve le, 50 baꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ heuˆ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ aw. Miˉ chaw teˇ suhˍ ve aꞈ 590 baꞈ le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve aꞈ 250 baꞈ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ hpaw hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, mawˇ teˇ haw caˇ chehˇ mawˬ k'oˆ laˇ kaꞈ te aˉ laˬ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ moˍ kanˉ te ve awˬ ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ, g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Nyi ma awˬ g'aˇ le awˬ yanˇ yuˬ taˇ le te ve. Hk'e k'o, ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ yaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ hpu teˇ hpaˍ ca leh yaˇ liꞈ hiˇ ve htaꞈ g'a keu piˇ le, yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ nyiˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ mawˇ kaꞈ hawˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htawˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ shawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ-a. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ.